niriba ka ka niriba duli yɛli kam. Ama naazu ka di yino ŋɔ eh ni niŋ binshaɣu ni niriba ni bi tahi ni ni niŋ a daa bɛ yino ŋɔ ŋuna to ka yino ŋɔ paai maa bu wula Abbas nyɛma dɔɣiri kpɛma n bɔrimi ni a baŋ ni nyɛ ŋuna m pini naagam ka a be a je ni a di vi nyin lab kpe duu maa ni. To a di bɔri ni a di vi nyin yim na. Chɛma! Ka din ka a bɔri ni o niŋ? Din ka a bɔri ni o niŋ? Eh? Din ka a bɔri? Bimbo, pa suli yɛltɔɣa to kom maa m dan bɔri. Nyini ka ti suhuri dunia ŋɔ ka ti jɛmda Zom ti niŋ bɔgu baŋsim ti ti la Yulima wumpini Bindiri wahala shɛm Laamba kalinsi zuɣu Som ti nam bɔbu Baŋsim ti ti yi shɛli na. Duuma kpɛŋlana, nyini ka ti suhuri dunia ŋɔ, a ku ka ti jɛmda. Zom ti nam bɔbu, sim ti ti la. Bindiri wahala shɛm, laamba kalinsi zuɣu, zom ti nam bɔbu, baŋsim ti ti yi shɛli na. Akokate jamna Zomti nambago Bangsam titilamba. nya ka kuli niŋ o vuri niŋ o vuri ya ka o nya ŋun nya doo na nyɛbu gba. Wula ya? Eh? O ne yan kuli shɛli polo. What? Ai! Baŋa maa baŋa yan kuli shɛli polo. Maa nyɛla n daa paai maa gba. Aw mi do. Ŋara n ka so yɛm. Eh? N ba mi so n ba mi ni yan kuli shɛli. Naawuni yihi a yan kuli shɛli polo. Naawuni yihi a yan kuli shɛli. Di ko na ma nyɛma. N zo nambɔɣu gara n zɔri ŋɔ amaa din zani ka n zaŋ maa chɛli ka o ŋɔ aw mi do. Naawuni yihi a yan. Eh? Kpaŋ maa. Ŋara. Wai din niŋ kpɛ maa ha dina di kuli chɛ ka di ti ti buɣu kpɛna. Ee Dagbaŋ kpamba maŋ ya yaa ni buɣu ʒe n-gbaai n daara n-nya n daa pun nya ŋuna buɣu ʒe n-gbaai o amaa ni yɛla ŋɔ maa kpunkpaŋgu piɛ n-kura la ka n mi piɛ m-pala ŋɔ ŋuna n ku lan tooi deei a wum ya kpaŋ maa maa Kama yɛn paai suɣuro kama yɛn paai suɣuro Naawuni yɛn baŋ a yɛn ku shɛli polo amaa mani ni ŋmaa shɛli na yɛn baŋ a yɛn kpe shɛli maa ʒiri ka n ku dama ni pun niŋ shɛm ka ka binyɛri so ŋɔ maa wa Naawuni wahi biɛhi wa yi shɛm a nyɛma a ni kuri ŋɔ yaa di pala wa nambɔɣu yɛn gari a bia ŋɔ di pala n bi zɔrila nambɔɣu wa wara gbubbi pam ku tooi di ŋɔ maa ku tooi lan niŋ. A nya nyɛma yiɣisimi ye yiɣisima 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 n kuli lahi bɔrimi naɣimiri ma kpɛna a wumya bɛ n bi lahi bɔrimi naɣimiri ma kpɛna ka di niŋ ŋɔ maa ka di gari la ka a wumya biɛhi shee ŋuna ŋuna naawuni yiɣisima naawuni yiɣisima paɣama yiɣisima naawuni Wula ba? O a duu bala bɛ o. Toro kana maa laafee a sani ka n kana maa. N niŋdi wumtin bee lafiya o zuɣu ka n kana bɛ yɛli ma ni o be a duu ŋɔ kpɛm ti zaŋ o nuu. Tini yili ŋɔ paɣa kani a kpaŋ a ya paɣa. Ai maka a bɔra mali a Ka yili ŋɔ paɣa pila ka n dira bee ni o kanimina a sani. Di zuɣu ni ni yihi o ti yiŋ maa ni maa, ŋun kama ti be a duu ŋɔ ni. N mi ni yihi o yi yiŋ maa yaa, eh, ti yiŋ maa yaa, ni yihi o ti yiŋ maa ka ti yiŋ kɔŋko ka n yihi o. M mi bɔri ni n lan nya o ti sunsuuni ŋɔ maa bee ti yiŋ ŋɔ zaa ŋɔ, m lan bɔri ni yi nya o. Binshɛɣu zuɣu din chɛ ka n yihi o ti yiŋ maa, man bi zɔri vi ni n yɛli luɣ shɛli polo. O pa ti daŋ o nuu ku tooi be ti yiŋ tarili ni bee ti yiŋ ti pali tarili puuni ti pali li, o nuu ku tooi be di ni. Kpɛm ti zaŋ o na, Naawuni ni yɛli ma ka a bi zaŋ o na, a ni baŋ ni ni ʒiya maa, eh, a bi chaŋ shɛli ka n goli labina. O ka yɛli kpɛŋɔ yaa ka n gaŋ ka chɛ ti ni yili ŋɔ paɣa kani. Ŋun ka yɛla? O ti saɣiri mi a yɛltɔɣa bee? Eh? O ka yili ŋɔ maa paɣa kani. A daa ti yɛla ma mi laana dam ŋɔ. Ŋun dam a ti nyo ka dam. Eh? Naawuni to a ni yɛn ni o zuɣu. Eh? O ni gili ŋɔ. N naan kpe ka a baŋ ni kaman di ni shɛba. Eh? Di kuli nyɛla ninsal lahi ka bɛ kɔri li. Naawuni mini n chani ma ka ti wum ni o daa zaŋ o sɔɣi duu ŋɔ ni. Ni ti wum daa zaŋ o sɔɣi duu ŋɔ ni. Ni ti wum daa zaŋ. Ŋuni m bi chaŋ. M bi chaŋ. Na. Wula? N bela n karim. Niriba mi ni yɛn niŋ shɛm ka kana yɛn ti yɛla ka a lee chɛ ka n na be yi daba ayi amaa ka ni yɛn ku shɛli m mi yili shɛli ni yɛn ku. Wa Yɛlimaŋli yɛla n yɛ shɛm maa di viɛla n mi gba ni bɛ yili ŋɔ bi suma mi ka n biɛni ku tooi deegi a niŋ yili ŋɔ a biɛli pun liri ma mi na kpɛ Ai! O liri ma na kpe. O kana ka ka ni mobili koori na. Man dina mi ni o diɛmdi mi, yi wula ka o yɛn kari. Ka a ti tɔhi soli ka a kuhiri ka di nyɛla o karimi ka a zɔra. M ba ni chaŋ n ŋahibu yiŋa, n ŋahibu gbaya ni o ku deei ma. Dam shɛli n kariti ma maa ka n ŋahibu kana ni o ti kuugi. O pula n ŋahibu zaaha tabi taba. Eh? Pula ŋahibu a? Zuwaya. Zuwan ʒiya ŋɔ shiri ka alaafee. Shɛli yuun kana kpɛ ŋɔ gba n ti niŋ yɛltɔɣa shɛli. O shɛli n tima mi daŋ n dundoli ni. To pumpɔŋɔ wula ka a gbaai je polo ka a kpɛni ŋɔ? Dama a yɛn daa kamina n sani ŋɔ maa n gba be sulinsi ni n ku tooi deegi a niŋ ka a bi nyɛ daŋ maa so shɛli polo ha di kpɛ ŋɔ sani. N tinshee a ni nyɛ ŋun be tinshee. Ti daŋ n ka daŋ mani mi n daŋ. N Duuma kpɛŋlana, nyini ka ti suhuri dunia ŋɔ, a ko ka ti jɛmda. Zom ti nambɔɣu, baŋsim ti ti laamba. Yuli ma Mani mi n so. Ŋun diri wahala shɛm. Mi ni n chaŋ shɛli polo. Laamba kalinsi zuɣu, zom ti nambɔɣu, baŋsim ti ti yi shɛli na. Di ŋɔ yaa mani nyɛ shɛm a ni chaŋ a tamali ka chɛ ni bɛ sulinsi ni a ni ku tooi deegi a niŋ yili maa bɛ shee a chaŋ tamali maa a ni nya biɛhigu shee bɛni man zɔri a wahu o biɛhigu shee a ni chaŋ nimaani bɛ shee a ni nya o. Chɛ jɛmaŋ yɛra n yɛli ni n tooi deegi a niŋ yiŋ ŋɔ n ŋma ʒiri n ŋma ʒiri ka chɛ ti ya ŋɔ ŋuna wa a biɛli maa ni ʒiya maa jɛrigu paa shiri ku bala ka chɛ o ni chɛni niŋdi yɛltɔɣa shɛŋa maa o ni kana yili ŋɔ ti niŋ yɛltɔɣa shɛli maa o ni kana maa ka a biɛni di naan ku mahim mi na zuɣu di zuɣu a bi ya ŋɔ o nya ŋɔ tooi taai daŋ so wummi ni yɛli ŋɔ Naawuni ni wuhi ma ni yɛn kpe shɛli polo. Wula ka yɛn niŋ paai tiŋ puuni? A di paai yaɣa ŋɔ puuni ti nya a ni nyɛ Naawuni zaligu shɛŋa. Ti chaŋ ti bɛn gbaai ti kuɣa ka o tiŋkpansi la. zaaha. Lala n-tuma m-bala. Dama laamba niriba mini laamba din paari ma ŋɔ zaa naan ku paai o. Wai Naawuni, lee nyɛ m ba, lee nyɛ m ma. Bɛ ni yi shɛli na, mali n-ti baŋ n-kuni shee. Di mi la ni yi shɛli na mani na m-baŋ ni kuni shɛli. Bɛ mi la ni yi shɛli na, mali n-ti baŋ n-kuni shee. Di mi la ni yi shɛli na mani na m-baŋ ni kuni shɛli. Niŋdila suhupiɛlli n-tiri ma bee bɛ mi bi laamba. Wumpaɣili zaɣ titali m-bala ka a yiɣisi m-mi a ba na maa. A lan yi kuli nyɛ zaɣ lɔli. Alayyi nyɛla yiya, o nyɛla jɛrigu jɛrigu bee o yi nyɛ salinsa nyɛla zoo nyɛ binkɔbigu kam a mi mi a laamba. Wai n lan niŋdi suhusaɣiŋgu n-tiri ma bee binʒibu laamba. Yee, kamani man wumpini. N di bi zaɣisi ka n nya m banim ma ka bɛ nyɛla biŋkɔbiri. N di bi zaɣisi ka m mi m banim ma ka bɛ nyɛla yinyɛi. N di bi zaɣisi ka m mi m banim ma ka bɛ nyɛla jɛrajɛra yee. M ba yi di kuli nyɛ zoogba, o yi di nyɛ salinsa n-nam paɣa n Duuma kpiɔŋlana. Wai, dama n di mi ni yi shɛli na. M bi mi la ni yi shɛli na, bala nti baŋ n kundi shee. N di mi la ni yi shɛli na mani na m-baŋ ni kuni shɛli. M bi mi la ni yi shɛli na, bala nti baŋ n kundi shee. N di mi la ni yi shɛli na mani na m-baŋ ni kuni shɛli. Sura min Duuma Naawuni Niŋmi yiko ka n ti yɛn yi dunia ka mini laamba N Duuma dahin yini gba a yɛn wuhi ma n laamba ka n naan yi dunia N nyɛla ŋun yɛn paai M ma so ŋun pihi ma di wahala ŋɔ, o wuhi ma ni n nyɛ ninvuɣ so o lee ʒila ni yi shɛli na. N Duuma, n suhir a, zom o nambɔɣu mali muchiya maa. Ka wuhi mi n laamba. M ma so ŋun yuli ma ŋɔ, o ti n wahala pam n-yuli ma ka n leei daadam. N daa taai ma dɔɣiri m-bala, o daa yu ma pam, n-yu ma pam kamani m ma so ŋun dɔɣi ma. Ti yuli ma kum nyaaŋa ni mali nambɔɣu shɛm. O bela nim pala bi daŋ n-chaŋ boli laambi shee ni Dagbaŋ kpamba yɛli ni a nyuuri vinyɛla m-bui kom. O bua nyɛla o bua, ba mi ku niŋ li dan shɛlikam. Ni bɛ ku nyuui vinyɛla m-bui kom ka o bua ti nyɛ o bua. Ni n-chaŋ boli laambi shee yuli mi kum nyaagi ni mali yɛla shɛm. Oo, kum nyaaŋa to yɛla bee? Kum nyaaŋa. nyaaŋa mali nambɔɣu, kum nyaaŋa mali nindama, kum nyaaŋa yɛla be. Wai kum nyaaŋa yɛla be. Kum nyaaŋa mali nambɔɣu, kum nyaaŋa yɛla zooya pam, kum nyaaŋa mali nindama, kum nyaaŋa yɛla be. Bi mila ni yi shɛli na ballanti baŋ n kunni shee ni mila ni yi shɛli na min namba ni kuni shɛli bi mila ni yi shɛli na ballanti baŋ n kunni shee ni mila ni yi shɛli na min namba ni kuni shɛli. Ka tuma ka n bɔra di bɔrila n be sali maa ka kana ka n yɛli ni ti yɛn chaŋ soli n yɛli ni o ni zaŋ ma kpɛna ka n ti bɔra. A di bɔrila a be sali maa bɔ ka a yi niŋ o? Eh? Asha. N yila tiŋ shɛli ni kanna ti dari nɛma. To. Ka o daa kana ka biɛhigu ti kpe m mini o sunsuuni. Bimbo, m bi wum a ni yɛli shɛm maa, labiya ka n wum. Ai, labiya ka m bi wum ka boli kpe, ka bo kpe yi sunsuuni. O daa kana ka biɛhigu ti kpe m mini o sunsuuni. Biɛhigu? Boli ni biɛhigu? A yɛli ma yɛltɔɣa, boli ni biɛhigu? Amala bo. Amala bo. Ka n nyɛ ŋun dini? Zaŋ a yɛli ti mi ni a ʒiri. La ilaha illallah Muhammadu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Nyini ŋun bo ʒiri biɛɣu ka ka salima kaman boko lee ku yɛn nya a niŋgbuna ni. Boko lee ku yɛn lihi n-gbaagi a niŋgbuna ni ka niŋda kore bee ka biɛhigu ti kpɛri a mini o sunsuuni. Boko bɔra o bi nyami. Hali paɣa maŋa ban saɣi paɣaba eh n ni tooi yi zamani Salimani bi lihi nyɛba bɛ di ti yɛri ka nyini bɛ di ti yɛri ni nyini binshɛɣu ŋun ʒiya ŋɔ bɛ ka o yɛn niŋa ya ka o yɛn ʒiya kuli zaa yɛli chaŋ ni a ʒiri ni ka tamaha kpe o mini o sunsuuni a mini ŋuni a mini ŋuni a bi zaŋ a ʒiri yili ŋɔ di chɛ ka a nini sabi. Hali o ni daa kana o daa yɛli ma ni o na ʒini niŋ paɣa kɔre. Ka o na ʒini niŋ paɣa kɔre, paɣa maŋa ka o yɛri maa o, ka paɣa daɣiri kamani nyɛ ŋun ʒiya ŋɔ maa. Ni o na ʒini niŋ paɣa kɔre, paɣa shɛba ban saɣi paɣaba ban ni tooi yi niriba ni ka taba zahim kamani nyɛ ŋun ʒiya ŋɔ ka ka ka. A nyɛla kpaŋ maŋ shɛm a zuɣu ka n lahi bɛ maa. A baŋya ka shee mini tahali a yurilim chɛ ka n labi bɛ maa. A baŋya a mi nɛma maa daŋ paai yiŋ bee di bi paai yiŋ n na bi mi domi a yurilim ni ku gbaagi hankali. Din paai. A yɛli shɛli shɛm bini ka ka di ŋmanila a jini shɛla wula eh? Shɛli. Nadia, wumma ti ka yɛla Naawuni zuɣu n suhu n gbaaga ka mi ni suhu ni gbaaga ti saha shɛli maa ka doo ni ku nyɛ paɣa bee kamani ni ni ku chaŋ ti chirigi bia ka o viɛli ka o bɔri zuɣu ka lala man sapun yɛla Nadia wumma Nadia yɛtɔɣa shɛli ka n bɔri ni n yɛla tum din nyɛ a hali zuɣu n kɔbi tuɣa kuŋ la dibaayi zanibu ka di nyɛla ka shɛli n ku bɔri ni a chaŋ ti zaŋ ti maŋ ti taba Nadia a baŋ lala n bi paɣa kamani paɣasarili so bee bi so ni ku yɛn chaŋ ti chirigi so zuɣu amaa nyini nyɛla man daamiliya paɣa a pun mi din nyɛ shɛm domin sapun yɛla di fiila sɔŋ ka lahi labiri teera. N ku tooi niŋ lala. Nadia. M bi salima, a mi ni a ni sa yɛli ma yɛtɔɣa shɛŋa maa, di zuɣu n-chɛ ka n ti tooi kana a sani hali nti tooi ʒi a bindɔhi zuɣu maa. N ku tooi niŋ a ni buɣisiri ma yɛtɔɣa shɛli maa. Nadia. Man mini Naawuni daalikauli nyamiya din pa n-daamiriya yi dana. M bi tɛhi ni ni saha kam mini so niŋ lala. Ma a yɛn ku do so maa n-nyɛ ma. Bee man maŋ gba bi chɛ ka a baŋ ni man ŋɔ ʒi o, man gba na ʒi niŋ lala bini hali ka lo ma ŋɔ alikauli ya di pa bi so man ni ti niŋ a mi yɛn ku saɣi zaŋ lala bini m-miri paɣa. N gba alikauli n-nyɛ li, yɛn pala ŋun yɛn zaŋ ma ŋɔ ti paɣa, faashee nti nyɛ paɣ so ni yɛn niŋ amiliya. A mi mamila zaa mi ni yurilim ma nyɛla ti ni yɛn buɣisi yɛtɔɣ shɛli ŋɔ, dom din yɛn chɛ ka m bahi yɛda ni kaman m mali paɣa kaman nyini. Eh, paɣ suhu, Nadia. Nadia, o ma, chɛ ka nyɛla ka nyɛma amiliya suhu zuɣu ka m bɔra maa. Eh, amiliya suhu zuɣu ka m bɔra maa. A yi mamila ni yɛn ti du shɛba, chɛfurinim ka ti ni yɛn ku. Naawuni zaŋ chɛfuri kaɣi maa gba ka chɛfuri bihi. Amaa zo saɣi ti ma ni ka m bahi yɛda, eh, ka kuli ti niŋ ashili labina, ka di ku zaŋ amiliya maa tuhi. A wumya? Hali man ni niŋ pa puli zuɣu maa, Naawuni zuɣu ka n yɛri maa, daliri m-bala maa, a na ti pahi so, di kul lahi ma. Yaa. Naanzuhi a nyɛ dakoli buɣim ni ka a be ŋɔ. Nadia. Nadia. Wula. Paɣa eh? Paɣa Di kpuɣi ka ti ni niŋ yɛltɔɣa shɛli maa ka di ŋmani kaman m boli a la yoli. Maa pun yɛli alikauli shɛli ni lɔha. Dimbɔŋɔ wuhirimi ni kaman a shiri yuri ma kaman man gba ni yuri a shɛm. A nya yi zuŋɔ bihi, man karim ya mi nti siɣisi kam yi tooi nam kam ŋma ʒiri. Nyama, a ni ʒi shɛli a ni ŋma maa, eh, bihi pun niŋ din garili m-pahi niriba. Man karim yi zuŋɔ bihi pam, a ni ʒi shɛli a ni ŋma maa kaman sani. A wumya bee o? A chɛ na ʒiri Naawuni ŋun zuɣu. Wato zuɣu yi zaŋ Naawuni leegi bini m-pɔri o suhu yi kpalansi ni ni Naawuni zuɣu. Naawuni ŋun zuɣu. Ʒiya ka. Ayi ka taha kpɛ maa ka taha kpɛ sunsuuni to di ma di nyɛla a baŋmi ni o di n taɣi ka di nyɛla liɣiri zuɣu ka a kana kpuɣi liɣiri maa zaŋ niŋ ti bihi puli maa kpuɣi maa. Aka so. Ah. Nyama. Amin ma. Amin ma. Ma ka so. To chursi yili bɛ nimaani chema bin gbuba. Ku chaŋ nyɔhi naa bɔra chursi yili yaa. Eh? Bin gbuba ka ni yiɣi ŋɔ. Isima. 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 Eh, Hassana, kpuɣim o baaji maa zaŋ yi ti labi. Ka chɛ ka o chaŋ a napuɣ yi ti lan nɔna yili ŋɔ. Eh? N yi bi chɛ ka baa dim chaŋ. Chaŋ chaŋ! N kuhi ŋɔ, n ku n kuhi lala kana ni a ti ŋma ʒiri pam. N bɛ ku nyam di yoli yɛltɔɣa, o ka o yira n-ʒeya ŋɔ. Shama. Hey, saɣili la ka labina ku kuhi ŋɔ. Hey, Asana, nyini Salmani yi kuna. Nyini niri ka a yeli ni so kana ti puhim. Ismail Sikpe, that's my... Tamanisha ŋun ka so n ka baŋ kama. A tom mali laafee ŋɔ maa m bi mi ni maa chɛ shɛli. Naawuni yi kɔri yɛlli kam yi ni shee. Awo. Alhaji. Doctor. An pun mi ni ku yu poison ka di nyɛla yuri ka o yu. Di pa yɛli shɛli muɣiso n-ti pahi tariga. Ka o mi o yɛn zaŋ li ti o suhu. Ka o mi o ni gbaari li shɛm. Din ni maa tahirila a yɛla ŋɔ maa. Yɛli ŋɔ di ka nambɔɣu ya. Naawuni zuɣu. Oi! Oi! Ku niŋ suɣuya ni alahichi din na taba. Ti yi nya tab na yɛlli kam din beni Naawuni yiko ni, faako ni doli di nyaaŋa ku niŋ suɣulo ka wum. Dinzuɣu alahichi ti kpɛm kɔŋsiri tirigu. Tɔ! Insha Allah. Wula di na bi niŋ soochi. Wai! Amiya. Naam. Zaŋ loori maa chaŋ ka ti paɣi. To. Din vari. yɛli shɛm nyɛla paɣa kpee so sani ka o maa be. Ŋun o nini ni ku neena, ŋun nini neeya ka o bela paɣa kpɛm maa sani. To, di zuɣu n ku zaŋla paɣa kpɛm maa lɛbi kpɛm maa n-gbani buumbiligi ni n-wuhi dɔɣi o. Lala puuni hali paɣa kpɛm ŋɔ ti gbaai o gbaai kpamli yaala kani. Paɣa kpɛm ŋɔ maa a zali saha. Paɣa kpɛm maa naan chɛ ka o baŋ kamani ka ŋuni n-dɔɣi o. O mi ni yɛli ma lala, ka m ŋmaligi m maŋ n-yul o. Ka o yɛl a lala, o ni ba ka o baŋsi ma kamani ka ŋuni n-dɔɣi ma ka m ma n-nyɛ o. Lala puuni ka paɣa kpɛm ŋɔ maa Naawuni bo o zuɣu. Di suhu bi wuhi o ma ni nyɛ so m-bala. To dini n-nyɛ paɣa kpɛm ŋɔ bia yi yɔɣu kuna nti po tia ŋɔ nimbili ka o nya o, o zaŋ o yɛla chɛ ma. O yi bi yi yili maa ni ka be yili maa ni, ŋun bia ŋɔ maa nyɛla ŋun ni di o nyɛvili maa, bɛ ma bia maa n-nyɛ o maa. Dinzuɣu yuŋ o ka o nɛma yi. Dini n-nyɛ o ni yɛli lala n-yul o ka o biɛhigu ti ŋmanila o malila tiri maa. Tarisili m-bala ka o Ka n suhu fuŋ dini n-nyɛ o ni yɛli ma nimaani o yɛn ba ka nachimbili so daa kana ti tiŋ maa ni ti ya maa ni. Lala nachimbili ŋɔ o niŋ ma sarati hali ti zaŋ ma puli. Zuŋɔ ni ʒiya ŋɔ m-mali ma puli. O ka n zaŋ li kana ya ŋɔ ni ti bo o ʒii. Ba, lala puuni hali ka ti baŋ nachimbili ŋɔ yiŋa. O ni zaŋ o chaŋ yili maa ni nti kpe nachimbili maa, o bi paagi o. O bi paai nachimbili maa? Paai nachimbili maa. Ka lee nyɛ o laamba? N-nyɛ o laamba. N-zaŋ yɛtɔɣa maa zaa tɔɣisi nachimbili maa ma binshɛɣu din daa kana o mini o bia sunsuuni. Nachimbili ŋɔ ma yɛli ni kai, ŋun ŋun ku ʒiya ŋɔ. Paɣa ŋɔ bi zɔri Naawuni. Ka o bia niŋ o. Ni o bɔri ni o yɛl o ni ŋun paɣa maa ni ʒiya ŋɔ maa, o yi bi ŋmaligi ka o yi yiɣisi, o ni chaɣ bi gari o taŋkpaɣu ni. O chaŋ o yɛla chima, ka ŋun bia kuri o mi o ni bɔri so, ka ti ku bɔri la ŋun ŋun ku daɣi ʒiya ŋɔ ka kari o. Ka o mi yuli din paagi ŋɔ maa, o dii kpi di suhu o beni. Din daa ti ʒii sababu maa na. A nya din kana shɛm. Wahala maa n-yaɣ o zuɣu na bɔɣu bɛ so. Nyin paɣ so ŋun yɛn ni o bi zaŋ puli maa yi, a ni zaŋ o gabi taŋkpaɣu ni na puli maa, ka bi tɛhiri ni a ka bihi kaman ŋuna. Ka bihi ka ŋuna. Paɣa, daadama nim ni kuuya. N-tɔm alahichi ti niŋ ka Naawuni. N-nabi yɛla a ni yɛli n-tɔɣi shɛm maa. Tinima ka Naawuni. Lala n-nyɛ li. Tinim nyɛla yɔri, n-nyɛ yɔ bina. Ti nyɛ bia n-tom nyɛ yaaŋa. Tinim paɣi Naawuni. Tinim paɣi Naawuni. Alahiʒia n-nyɛ nira. Kuli gbubi o kaman bia la. Galli. Bia la. Galli. Ka n gba gbubi o kaman bia. Ka n gba kuli gbubi o kaman ŋun dɔɣi so la. Hali so yi ti nya a sambani ni m-bɔhi a mi bia maa. Naawuni zuɣu n ʒila yiŋa mi chaŋ yaa guuna paɣa ŋɔ sani ti ʒini ka Ashe lahabali nim beni n ku ʒimi ka di niŋ ma ni n koori maa ashe a viɛla soli ka ni ku loori maa dini maa ka di labisi Ka ŋun mi yɛli ni a teegi a dim yɛla. N bala Koori A yɛtɔɣa ŋmari yɛma, a mi ka a woli ŋuna, ban zɔri li mi, woli ba. Ti pun ŋmala man yɛma ka yi ʒiya. Yɛli ma a ʒiya. A bia kuli nyam ti ni di wahala shɛli n-zaŋ paɣ suma, bi suma, bi so di kaman bi shɛb daadam ni ni tooi zaŋ bia yɛri niŋ ka Salman zaɣisi. A mi o ni bo yɛli shɛli bahi ma yɛligu di saha. Bɛ nini ti ku zaya ni kaman farila ŋun gariti ni daŋ maa. Ti bia ku kpuɣi farila na. Ti mi bia ku chaŋ ti kuli farila na. Shɛli Salimani ni tum ma tuun shɛli. Salimani n yɛn chaŋ ti kpe paɣ yɛla ŋɔ, o bi kpe paɣ so ŋun ni tooi yi sama ni. O bi kpe paɣ ŋun saɣi paɣ yɛla ni. Daɣiri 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 ma mi ku mi bia maa. Chɛla, ŋun so n-nyɛ li. Kuli nyaaŋa tia gba ka toori bia. Ka ti ŋɔ kana ti paai di biɛhigu n-di ŋun mini Salman sunsuuni. Hali ka o ti mali tali maa kai! Naawuni zuɣu bi ŋmaarila ʒiri. Ka a bi tooi laɣim na ti chɛ o. Domi pumpɔŋɔ bɛ ŋuna bɛ ni tooi nya ti yili ŋɔ ni zaya shɛm maa, ka o wumdi o bili ŋɔ maa ka zaŋ na domi mam mi ni ti bia ŋɔ maa o ni nyarila a suŋ ni zaŋ bi so kpɛla bia maa saha. Ka zom Naawuni ŋun tooni zaaha tumdi tuma o nya lala bia maa ka bi saɣi. Di tumdi ŋuna ka maa daa tooi wumdi lala bia maa Naawuni chɛ ka di nyɛla ʒiri puuni. Naawuni chɛ ka di nyɛla ʒiri puuni amaa n gbahi karo Karibu ka karibu zaa zɔri li. N yi ni o napɔŋ tila nuu ni ni chɛ ka faari ti kpe. Ti daa zaŋmi gba yɛ ti ni doli ka Naawuni du ka Naawuni larigi ti zaa ŋɔ maa di tu ni ti bihi maa gabi taba ka di ki Dini n-nyɛ zɔri kpaŋsiya maa. Dini n-nyɛ zɔri kpaŋsiya la. Bihi la mi maa bɛ mi ninsal bɛ bɔri ni a yɛli ba bali shɛli Oi. Bɛ leei sali maa ni m bi mi o ni bɔri binshɛɣu. Man bi mi bia maa o hankali ni o ni bɔri ni o chaŋ ti tɔɣi binshɛɣu. O ni tula, o sɔɣ o ba, o ni tula bia maa. O sɔɣ o ba ŋuna ma o ku ma. Naa ni ti tiri nasara. Kai! Naa zuɣu a saɣim mini dabisili. A saɣim mini dabisili. Di zuɣu ku biɛri. O bi nyɛ o tɔ ka na nyɛma ɛɛ bindirigu maa zaŋ stew maa tam ka di biya pam maa zaŋ tam. Ka di chɛ ka ti kpe ti Ka di bia mi ka a bɔri shinkaafa. M ba Lɛŋ kuli yɛli ni shinkaafa ni kpam ŋɔ maa bi diɛm diɛli viɛnyɛla. Gbaagi ni maa n-chaŋ soli ka ku naai ka n da binshɛɣu shiri maa na ka a ti di ka gba zaŋ yɛtɔɣ shɛli m-bi zaŋ ti ba don ma ni yino lahi kɔŋ so shee ni kani gaaya ni To, chaɣ nyaɣ chaɣ nyaɣ. Sister so n-kana kpe zaɣ waɣinli mini zaɣ sabinli so ka a ʒiya karo so ka yɛli ni o ʒila duu chani tin shɛli ti dari niɛma maa so ni duu duu so ti karo n-nya zaɣ waɣinli zaɣ sabinli mini A ʒiya mi hɔ? N na ʒiya. Wai, na sani, di chɛ ka o baŋ o o bi o yɛmi ni di chɛ ka a baŋ so di chɛ ka o baŋ. Kawula, ka jalinsi lan be binshɛɣu kam chani dede bee nɛma maa paana ni alaafee maa. Nɛma maa lɛbigiya yomyom. Kawula ka n yɛra yɛtɔɣa maa ka di ŋmanila a baɣa kani. Wula shɛli n-niŋ. A ni chaŋ maa binshɛɣu a ni niŋdi ka o wuhi. Amaa n fɔɔsi ma shɛŋa ba n tum ti ka ba shɛli. Binshɛɣu niŋ. Binshɛɣu niŋ. Wula niŋ? Ka niŋ polo maa ma yiŋ. Wula niŋ? Ma. Sokam na yiŋ ka ka. N yɛla bɛ kpɛm so. N kpɛm na yiŋ ka ka. Ti polo bi kpuɣi ma. Bipuɣimbila so zaɣ sabinli zaŋ gɔŋ laɣisi kam o kpɛna yiŋ ka ka. Bipuɣimbila so bi kpɛna yi. Wula yaa ni bipuɣimbila so bi kpɛla yi? Ka zuŋɔ ka yi. Ya ŋɔ lee yɛla ni bipuɣimbila kpɛla yi. Yaa ka m bɔhiri ba. Ma, n gba ni bɔhi shɛm maa bɛn be di duu. Lala bi niŋ li. Saban ka bipuɣimbila kpɛna ka n karo di zuɣu wula? Bipuɣimbila kpɛna ka n karo di zuɣu wula? N karo maa din ŋɔbi simsami. N karo maa ka din tuna a kpe paɣa so yɛla ni m-bala. N karo maa ka din tuna a chaŋ ti zaŋ so na ti niŋ yili ŋɔ m-bala. N karo maa ka din tuna a mini bi so ʒili m-bala. Dini n-chɛ ka n karo. To a ni bɔri ni a wum shɛli m-bala bee wula? Eh! A mi ninvuɣ so ŋun nyɛ a, ka mi ni zaŋ a zali luɣ shɛli. Ka mi ni yuwa nti pahi paari shɛli, ka mi din tu ni a siɣi paɣ so na ka a min o ʒini. Amaa lala paɣiba ŋɔ zaa ti zaŋ na ka a yɛli aai, ka bɔ a bɔra, ti ka a bɔri ni a dihi ma bee a bɔri ni a chɔɣim ma wuhi ŋɔ bee bɔ a bɔra. Ma a ni zaŋ bipuɣin shɛb kana ti wuhi ma ka n yɛla yɛn gbubi bɔra o yɛn malila niŋ mali paɣ so. A bi baŋ ni lala bipuɣin maa kpɛma. Ŋuni n-nyɛ ŋun? Ka bala nya a ni yɛli ni o pa n-sala la n-kpe bee kaman o ku tooi maɣisi ti ma. Ninsal mi a malila o mini ŋun yɛn tooi maɣisi ma, ka nyina guuri ma lala biɛhigu saha shɛli. Pala o bela goota ni ka ti ninsal yi chaŋ ti yaag o, baa tooi chɛ ka o lab nyuɣu ka. N gba kani lala, kani lala. N wuhira biɛhigu, amaa m bi yɛli ya chaŋ ti kpahi ya yoona nti niŋ n yiŋa. Ka lala ka n yɛra maa. Maa m di tam ni saha ŋɔ, a di tam ni n gba ni ʒi saha shɛli ŋɔ maa, n yi pa bi pala ka ni tooi pii n suhu bɔri so. M bi ka tanaari piigi a suhu ni bɔri so, di zuɣu ka n zaŋdi bihi maa na yaa lihibu puuni m piigi To a a ni zaŋdi shɛba na maa n suhu bi gbaai ba, n suhu ni gbaai so n kana ti bɔhi yɛla ka a kari o ma. Man ni bi yu so. Eh eh, m bi bɔri ni yɛla shɛm, n ni bɔri ni yɛla shɛm nyɛmi a yurim shɛli a ni mali tiri ma maa, ka di bɔri ni m mini a biɛhigu ni chaŋ tooni ka nyaɣisim be ti sunsuuni maa. Ŋun yɛn kpaŋsi nyaɣisim maa n-kpɛna ka a kar o maa. Bee ŋun yɛn bahi yoli salima? Ŋun yɛn bahi yoli m-bala, ka paɣa kam n-tu ni a chaŋ ti zaŋ na. Din malila din tu ni a kpe paɣ shɛba yɛla ni, kaman ni zaŋdi bi shɛba na maa, n zɔnim maa bihi maa, a bi nya ba? Ma, m ba ni daa yɛn bɔhi n kani, amaa n dihi tab ni paɣiba daa zooya, amaa nyin daa gahim o suhu ni daa yu paɣ shɛb ni. To lala n-nyɛ ka lala bipuɣimbila maa gahim zaŋ ti ma. N daa lumi zahim ti a ba ka gahim pa. Kaman bipuɣimbila ni lu n-zahim ti ma shɛm, ka m ba chaŋ ti gahim o maa. Chɛli o yi tin shɛli na, chɛli o yi neen shɛŋa, din niŋ zaa nyin ŋun shɛŋa ti pa neeg o, ka o viɛli niŋ O ku neeg o, Salima, n ku neeg o. To n ku neeg o zuŋɔ, n ku neeg o biɛɣu. Ka ŋun ka m bɔri ni a zaŋ o, o yɛn kpɛla yili. O yɛn kpɛla ya? Yili ŋɔ. M ba yɛm. N ku deeg o yili ŋɔ. Lala ka n yɛra maa, di pɔra di nyɛ a yab yiŋa, n ku deeg o. Ma, ma, di taɣi yɛltɔɣa because a yi yɛli yɛltɔɣa shɛli ŋɔ maa, m bi tɛhi ni di paagi a suhu ni because bia maa nyɛla bia so m ba ni dihi tabili ni ŋun yɛn lɛbi n daami yɛli paɣa. M mi ku tooi niŋ a amiliya ka zaŋ o taɣi luɣ shɛli polo pahi n zaŋ o na ti taɣi luɣ shɛli polo a ni beni ka o tooi kpaŋsi kaman ŋun ʒi o yɛn daa yɛli a. Salman di yɛli ma lala wula? Salman di yɛli ma lala? Yɛm bi bɔr o, m bi bɔr o zuŋɔ m bi bɔr o biɛɣu ni. Wula? Nyin bi nya n chaŋ ti zaŋ so na ŋun ka ba ka ka ma ka ka so boola ni bia ka a ti yɛn chaŋ ti kpuɣi na nti zaŋ niŋ ma n yiŋa. Mali dɛdɛ bala maa nyini ŋun ka so ka Naawuni mi nima yiko lana nyini n-ti ka o nyɛ so ka mali ni diri taba ka saɣi ti ni ni lib o ba ka lib o ma. Salman, Salman di kpahiri a nyɔɣu niŋdi ma. Salman di kpahiri a nyɔɣu niŋdi ma. Ma, ma, m pun Naawuni so ŋun nam li zaa zuɣu, lala bipuɣimbila ŋɔ, o yi bela goyaayo ni chaŋ ka o shee. N zaŋ ba o baŋ a ni yɛn zaŋ o kpe shɛli. Chaŋ ti bo o shee, n zaŋ o baŋ a yɛn zaŋ o kpe shɛli. Salman, di niŋ nyan sabilim. Di niŋ nyan sabilim. Di chɛ ka n suhu yiɣisi bahi a zuɣu. Ŋɔ maa yɛltɔɣa ka n yɛra maa, n suhu na bi yiɣisi. Di chɛ ka n suhu yiɣisi bahi a zuɣu. A yi bɔri Naawuni nyaɣisim. Hal Salman! Salman! Ka yi ka n yɛri ma, yi ka a ti. Hal Salman! Salman! Nyini, to yiri ka a kpaŋ loori, di kpaŋ loori n-zaŋ chaŋ ti kpa daɣiri la ŋɔ maa. Hal Salman! Hal Salman di sanda naani. Oi Naawuni, Naawuni na tiri daadama nam pini. N ti ku zaŋ bia ŋɔ tima ka di be ka bia maa mani kuli ŋɔ duɣu la. O tuuni kam nyɛla n so ni bɔri tuun shɛli. Daadaa Munira, a mali alaafee? Ka daa a tɛhi ni bia ŋɔ maa ka a yi daa ni zaŋ o ti puu maa? Ka daɣila din niŋ ka di nyɛ so bi zuɣu maa bee? Ka biɛɣuni di sa nya maŋmaŋ di ni dunia ŋɔ, wula ka a yɛn niŋ? Aleekum dimi bee? A ʒiya n-lihi ka ti nya bo yi ni daa nyɛ bihi, ti daa pun gbaai la di daalikauli zali. Yo n-kuli bi paɣa, ti yɛn zaŋ o mi ti a. Pun Naawuni maa mi wata kaafiri. What? Yɔɣu ni ku tooi naai ninsalinima biɛhigu Naawuni bɔhim ma. La ilaha illallah. M pun a nini saɣi ti kpiɔŋ yɛla sheegi. Abu fa nun ko n-taji Islamu. Zaŋ puu maa chɛ ma. A dɔɣila bua, di bi nya man. Taji! Chamiya! Chamiya! Ajiya nyama dunia ŋɔ sumbili m-bɔri paɣa tiri o bia. O maŋmaŋ alahichi maŋmaŋ. O ni lɛbigi ka tumdi tuma shɛm laa ka o lɛbigi gari o zuɣu gba. Man sa mi tɛli a maa biɛrim shɛli din mali ma. Man daa duwa m-pali ka a kamaana man di ni n kala yiŋ na. Ninkuri yoli nyɛ a ka a barika. Ka ka a barika gari lala. Ai bi zɔri na bɔɣa bi lan zɔri Naawuni. Lala zuɣu ka a gberi sambani maa. Ɛɛ di zuɣu wula. Zuŋɔ la zuŋɔ nyina ti tinsaɣi. Yiɣisi bɛli ti zaŋ a nɛma n-yihi ŋɔ. A bi zo, a bi zo ka chɛ ma. A bi zo ka chɛ ma, a ni niŋ nina. M ma Munira, a bi niŋ ka di viɛli dunia ŋɔ, ka paani ti ni o be shɛm m-bɔŋɔ. Ka daɣila din niŋ ka di nyɛ so bia zuɣu maa bee? N Duuma kpiɔŋlana, nyini ka ti suhiri dunia ŋɔ, a ko ka ti jɛmda. Zom ti nambɔɣu, baŋsim ti ti laamba. Yulima wumpini, o ni diri wahala shɛm. Laamba kalinsi zuɣu, zom ti nambɔɣu, baŋsim ti tin yi shɛli na. M ba jɛnda, a Duuma ni puhi a tuun shɛli m-bala. Gbibu ka di kpɛma, nyin kul tummi Naawuni zuɣu. Nira ʒi n-di wahala ka di ti bahi yoli dunia ŋɔ. Nyin tummi din viɛla, a Duuma ni yo a samli a. A piila wumpini n-gbib o Naawuni zuɣu. Naawuni ni puhi a shɛli m-bala di wumdi binyɛri shɛm. Kul niŋmi din viɛla, a Duuma ni yo a samli a.